Moni abale ndi alongo, ndine Chimwemwe. Ndati ndiyankhepo zingapo pa zimene ma activist akhala akulankhulapo posakhalitsa apa. Amveka ma activist ena amene adakhalapo ali chete, koma mwa amene ndakonda ndi monga ngati achina a Redson Munlo amene asiya kutukwana nkumalankhula zogwira mutu, osati zoduka mutu zimene ankalankhula nthawi imene ankati akupanga activism. Koma chimene ndabwera kuti ndiyikirepo mang'ombe lero kwambiri ndi nkhani imene yakhazikisidwa ndi parliament yoti kufufuzidwenso za ngozi imene idapha anthu 4 aja. Munzeru zanga zochepa mmene ndidayimvera nkhani imene ija kuti ndigawane nanu abale ndi alongo m'maforamu muno. Imene ija ndi nkhani yophweka kwambiri patakhala kuti chilungamo chilipo, chifukwa nkhani ija imazinena yokha. Pali makafukufuku achitika awiri onse mulamuliro umene ngoziyo idachitikira wa Tonse Alliance ndi MCP kutsogolera. Zimaonetseratu kuti idali ngozi yochita kukonza. Idali ngozi yochita kukonza kuti okonzawo asakadziwikenso kuti adakonza ngoziyo, koma okhawo amene awakonza kuti aphedwewo ndi akapululuke pa ngozi imeneyo, nkupezeka kuti ndege yonso chosekesa chake nkumayikhapa, kaya makhapa ndi mapiki, kaya makhapa ndi nkhwangwa. Koma nkhani yayikulu si yonseyo ayi. Kwa anthu amene mutha kutengamo zimene zikuoneka ngati kuti zikupereka lingaliro loti izi nkuthekadi kuti nkukhala zoona. Chachidziwikire, ndege imene imatenga anthu 19 idatenga anthu 9, kusonyeza kuti amene adanena kuti ndege idadzaza akhoza kutiuza bwino lomwe lero kuti anthu 10 otsalawo adali ndani ndi ndani, nanga adapulumuka bwanji osafa nawo, komanso osapezeka pamalopo, komanso osakhala nawo pa ndandanda wa anthu amene amapita kumaliro a Ralph Kasambara. Mophweka zimene zimamveka kuti achimwendo atafunsidwa, achimwendo tu Banda, Richard Chimwendo Banda, adanena kuti ndidaletsedwa kuti ndisakwere ndege chifukwa yazaza. Ndege imene imazaza yotenga anthu 19 imazaza ndi anthu 19, sizaza ndi anthu 9. Moti a Richard Chimwendo Banda ngati adanenadi mawu amenewa ali ndi yankho tisadapitenso patali la mmene ngozi idachitikira komanso upo wokupha anthu 9 aja udakonzedwera. Ndege yotenga anthu 19 idatenga anthu 10, koma kumaso kwa anthu idadzaza. Kodi amene adauza achimwendo Banda, kumamvekanso kuti mnyamata wina kapena mzibambo wina wa pa Times atawafunsa abambo achimwendo Bandawa, iye adayankhidwa kuti sadakwere chifukwa idazaza. Pamenepo si basi inquiry yonse yatha. Ndiye kuti aliyense amene adapereka uthenga umene kuti sadafike kwa amene adalamula kunena kuti anthu 4 amene wasowe, si basi pamenepo ndiye kuti nkhani yonse yatha. Kungothandiziratu anthu amene mukupanga inquiry nu, nkutheka kuti Zina mwa zimene enafe timayikirapo mang'ombe amene timamvesera zimene ma activist athu amatibweresera pano, makamaka Mthiramanja Boys, Nyani Wamphongo, DJ Munyanane, Aboni Kalindo, Bakili Muluzi TV ndi Namandwa wamkulu amene amatchedwa Mtanyiyo. Ine ndimathokoza kuti ndimangotsata zimenezozo nkumamvera, nkumatengamo zoyenerera zimene ndiyenera kuzitsata, ndiponso nkuzikhulupirira kuti izi zinde ndizoona. Koma kafukufuku wa ndege sativuta ngati Mulungu atayikapo zanja kuti pasachitike chinyengo, poti ndalama ikumasokoneza china chilichonse. Ngati atamuteteza uja akuti wotanya milandu, nkuteteza onse amene akupanga kafukufuku ameneyu kuti asatekeseke ndi mabiliyonzi amene wina aliyense amene akukhuzidwa angapereke kuti asokoneze kafukufukuyu, ndiye kuti pamene paja nkhani yonse, ndege isadanyamuke yatha, ndege isadagwe yatha, anthu asadakhapidwe kukhala ngati kuti okugwa mu ndege amakhapidwa chonchija koyamba mu mbiri ya dziko lapansi yatha. Kuchoka pamenepo tili pa nkhani ya kafukufuku wa ndege yomwe ija. Anthu amene agwa mu ndege imene yagwa ili m'musi sida yake samakapezeka motalikirana ndi ndegeyo ndi mmene zidakhalira muja. Ndege ikachita ngozi m'musi chonchija, anthu samavulidwa matrauza. Anthu amene ndege yagwa ili m'musi mmene idaonesedwera muja samachoka ziwalo mmene adachokera anthu aja, kukhala ngati wina amachita kudula ndi sowo kapena kukhapa ndi nkhwangwa. Umboni wina wophwekesesa umene angatilongosolere anthu amene adayambirira kufika pamenepo, akugwiratu ntchito mboma momwe adakali mdzikoso momo, kuti zidakhala bwanji kuti ndege ichotse mataye makamaka achilima, idule mutu, tidamva kuti wina adadulidwa mutu, ithyole miyendo ya anthu ena aja kukhala ngati kuti amachita kukhapa osati kuthyoka, koti munthu wathyoka mwendo chifukwa cha ngozi wagwa mwamba, imwe magazi onse a anthu aja ndi mikozo. Mayankho akhoza kukhala ophweka kwambiri pa nkhanitu ya ngozi yakuchikangawa. Tili pa nkhani ya ngozi yakuchikangawa yomweyo, mfundo yachitatu, rada. Ndegeyo kuyamba nkuyamba sizikadatheka kuti amene amayendetsa, amenenso amaziwa malamulo onena kuti amayendera ma radawo, sakadalola kuyendesa ndege imene pa rada simaonetsa kena kalikonse kuti ili ndi black box kapena ili ndi zimene amajambulira akamapita. Sadayambenso kugwira ntchito dzulo. Izi tikulankhulira tsopano anthu amene adafa sangazilankhulire okha, amene angalankhulire ndi Mulungu basi. Anthuwo adaphunzitsidwa kuti simungapange compromise ulendo wa pamadzi kapena wa pamwamba umene uli wa air pokhapokha chakuti ndi chakuti chitakhalapo, chifukwa ndi chimene chingawapangitse kuti akafike kumene akupitako nkumalumikizana ndi anthu amene aziawuza mayendedwe. Ndi asilikali amene amayendetsa aja adali oti akudziwa malamulo onena kuti bwana wawo wachibale wawo amene amamuyang'anira iwo ngati vice president wa dziko lino la Malawi sadayenera kuyenda mu ndege imene siyionetsa kuti parada ikutsatiridwa, imene ilibe zosonyeza kuti itati yachita ngozi ipezedwa motani. Mfundo zitatu ndanenazitu basi, inquiry yonse yatha. Apezeka olakwa, apezeka amene adapanga upo, apezeka amene adakhapa anthu, apite kundende. Anthu mwina nkupumako mpweya wabwino, kuphunzirirapo kanthu kena kuti zimene zija zisazachitikenso, makamaka akamalamulira anthu amene agwirizana motsogozedwa ndi MCP. Kumbali ya katangale, bambo Mtanyiwa alankhula kwambiri nkhani ya katangale imene yafika ponena kuti Malawi amene ali wolemera kwambiri, mmodzi, dziko limodzi mwa maiko olemera kwambiri pa dziko lapansi, koma ndalama imangopita kwa andale owerengeka amene chiyambireni makolo awo nkumabwera iwo adayamba mwina ndi Kamuzu kuzafika tsiku la lero, zimangoyenda ngati muufumu. Makolo awo ngati adaba, njira zimene adabera makolo awo iwonso lero akugwiritsa ntchito njira zomwezo kubera ulamuliro umene ulipo, misonkho ya Amalawi nkumangopita. Kunena moona mtima, palibe dziko limene katangale akakhala patsogolo dzikolo limakhala lotukuka kapena lochita bwino. Katangale, palibe dziko limene kulibe katangale, ilolo likhoza kukhala bodza. Koma maiko onse amene ali otukuka lero, katangale chimakhala chinthu chomaliza chimene chikuchitika mdzikomo. Koma chitukuko chonena kuti msonkho wina uliwonse wa munthu wa mdzikomo uzigwira ntchito yoyenerera, timazionera enafe moyenda muno, kunena kuti tollgate yeniyeni imene akuti imapanga mabiliyoni kuno, nsewu sumapezeka chisawawa, nsewu wofunikira nkukhala ndi pothole. Timisewu timene timakhala ndi ma potholes nditi tili mujeni mmalokeshonimu kapena mmene adamanga nyumba anthu takumbikakumbika, ama assembly akungodya ndalama. Koma national roads sizimapezeka kuti muli ma bump kapena ma potholes, chifukwa ndalama imene amapereka anthu pa nsewu pa ma tollgate imakhala yochuluka kwambiri ulendo wina uliwonse umene galimoto ingaduse, ndipo ndi ndalama zonena kuti sizingalephere kupereka contract, nkusalaponso zina zogwiritsira ntchito wa contract yonso nkulemba anthu antchito kuti agwire ntchito imeneyo. Ndekatangale pa dziko lina lililonse ngati mmene lilili dziko la Malawi, akakhala kuti katangaleyo ndiye chinthu choyambirira chimene chikuchitika mdzikomo, dzikolo silimatukuka mpaka na Ambuye Yesu azabwera. Tili ndi zitsanzo: ku Zambia kuli katangale, ku Tanzania kuli katangale, ku Mozambiki kuli katangale, ku Botswana kuli katangale, ku Swaziland kuli katangale, ku Lesotho kuli katangale. Ndatchulamo timayiko tina tating'ono kwambiri, mwinanso Malawi ngwamkulu pazifukwa. Mayiko amenewa muli katangale ndipo timamuziwa, ndipo nkhani zake timaziziwa, ndipo anthu ena mpaka na amangidwapo nkhani za katangale. Koma kuti tionesese, choyambirira ndi kusamala chuma cha boma chimene imatchedwa misonkho ya anthu a dzikolo, chimene chimagwira ntchito moyambirira popangisa kuti anthu a dzikolo azimva kukoma zinthu zikamachitika mdzikomo, azidandaula. Dandaulo lisamakhale choyambirira koma chotsiriza pokhala mdziko mwawomo, chifukwa cha zimene akusowa kapena chifukwa cha anthu amene ochepa akupanga katangale. Ndiye lero tisanamizane kuti Malawi ndi osauka. Mawu a Bingu aja sikuti kapena a Bingu uja adachita kuchokera kumwamba kuti azalengeze uthenga uja. Malawi ndi dziko lolemera ndithu, chimodzimodzi imene lili Botswana, chimodzimodzi ngakhale tilibe migodi imene anzathu ali nayo, koma misonkho, ndalama zimene Amalawi amapereka nzokwanira kuyika mpaka na munkhokwe, nzokwanira mpaka na kupereka miso kupereka ngongole, dzikolo nkumayenda bwino. Chifukwa ngati dziko limene lili lotukuka kwambiri pa dziko lapansi pano la United States lili ndi ngongole, Malawi nkachani kuti asakhale ndi ngongole? Koma anthu kumeneko choyambirira ndi ulemerero wa anthu. Ndalama amapatsana zabwino, aliyense buledi kapena chingwa azichipeza. Koma ku Malawi anthu ochepa omwewo amene adayambisa chipani cha Malawi Congress, nkusiya nkuyambisa UDF, nkuchoka nkuyambisa DPP, nkudzafika tsiku la lero, zizikulutudzi zawo zabwera zikupanga zimene makolo awo amapanga, katangale choyambirira, then nkumaona zinazi. Dziko limenelo olopata chita kuvuta chotani silingatukuke. Mulungu atichitire chifundo, mwina titazapeza munthu kapena mtsogoleri ngati Traore, osatsata za mademokrasi zoti akuti khoti lalamula mwakuti, kungotenga amene walamula zopusayo ngati zimene amachita zambiri Nyerenda uja, kamponyeni kundende, azingowolera kumeneko, palibenso kukamba mulandu, chifukwa zonsezi zikulakwika chifukwa cha dzina lonena kuti dziko likuyendetsedwa ndi malamulo. Ndi pa malamulopo kuli kutanthauziranso malamulo kolakwika komateteza anthu amene akuba kwambiri. Chitsanzonso chili mu ulamuliro umene tili nawowo. Sitingapange blame 5 years imene kudalibe president ya Chakwera. Tiyambire amene alipowa, adayamba kuba ali mu MCP, kuchoka MCP kubwera UDF adatetezana, kuchoka UDF kubwera DPP kumatetezana, kubwera PP kumatetezana. Zitheka bwanji kuti lero DPP yomwe yabwera adakali momwemo abe ndi amangidwe? Nzosatheka. Kuona nduna zimene zidachita kudziwikiratu kuti awawa adaba, adawomola ndalama kanthawi kochepa, sakadakhala ndalama ngati izi nthawi itu ya DPP, zili pano nduna zateromo, milandu yawo singakambidwenso chifukwa khoswe wakhala pa nkhate. Tikunena pano milandu ya achina Chisale, ngakhale atapanga zabwino chotani zimene akupanga leroli, koma kuchita kudziwikiratu kuti nthawi imene adapeza mabiliyoni nkulemera mosadziwika bwino, mpana pano sizidafufuzidwe chifukwa choti ali mboma. Komanso amene akuyang'anira mphika wazoweruzaweruza nkukhalanso mbali imodzi ya iwo. Pamenepo dziko lipita pasogolo bwanji? Chabwino, adalandidwa ndalama zawo zimene adabazo achisale, chisanzo chimene ndikupereka pano. Ndalama zimenezo ulamuliro wa MCP ndi Tonse Alliance zidapitisa kuti? Zipani zimene zija zidapitisa kuti ndalama yonse imeneyi imene adaba kuchokera pa nthawi imene adatseka zonse zindalama za Chisale? Chabwino, mulandu kundende, umboni sadaupeze, sadatengere kwina kulikonse, ndalamaso sadabwezere, zidapita kuti? Lero anthu amene aja akhale nduna, anthu amene aja katangale angasiye? Kumangotetezana akuba okhaokha, kuyiwala chimene anabwerera mmene muja, nkumatenga nthawi. Zinthu zimakhala zomvetsa chisoni kwambiri, koma Mulungu azingotichitira chifundo. Ayi, kwa lero ndimafuna ndithirirepo ndemanga zinthu zimenezi za ngozi imene idachitika ku Chikangawa, imene inquiry yake ikuchitika pakali pano. Zovuta, zovuta, koma zikhoza kuphweka kwambiri atampeza amene adanena kuti ndege idazaza, amene adanena kuti ndege idakafika ku Mzuzu koma isi idakafike, amene adalamula kunena kuti asilikali tiawuze a president kusaka kusiyidwe kumene kuja kwa khwitima. Anthu amenewa akhoza kutiuza zoona zenizeni, osapitanso patali, zinthu nkupezeka kuti zatheka, tampeza amene adapanga chipongwe. Katangale, dziko ngati ali patsogolo silimatukuka. Olo dziko lidachita matukuveve chotani, amatukuka ndi anthu ochepa chabe amene ali ma recycled politicians. Mwakoma nonse amene mudakhala nayo nthawi yoti mutha kumvetsera. Nkutheka kuti ndalankhula mbwerera, nkutheka kuti ena munena kuti, "Ah, ndewu angotitayisa nthawi," koma ndikukhulupirira kuti ena amvamo kena kake kuti munthuyu amafuna kutanthauza zotere, komanso dziko lake amalifunira zabwino. Ambuye akudalitseni. Dzina langa ndine Chimwemwe, ena amanditchula kuti Felix Banda, limene lili lapansonkho. Mukhale nalo tsiku lopambana.